L'Indien tourna les talons sans plus s'occuper du major, aida les deux jeunes sœurs à se mettre en selle et, donnant le signal du départ, il se mit en tête de la petite troupe pour la conduire. Duncan et David, dont les chevaux avaient été emmenés par l'autre groupe de sauvages, furent obligés de suivre à pied. Ils firent ainsi plusieurs milles dans les bois dont on ne pouvait apercevoir la fin. On se dirigeait vers le sud, c'était tout ce que pouvait reconnaître Duncan d'après la position du soleil. Il était d'ailleurs fort peu rassuré sur leur sort à venir. Le ton de Mahagua lui avait semblé gros de menaces. Cora, elle, se rappelait les instructions que le chasseur leur avait données en les quittant, et toutes les fois que l'occasion s'en présentait, elle étendait la main pour saisir une mince branche d'arbre dans l'intention de la briser. Mais elle renonçait à ce projet en rencontrant les regards farouches des sombres gardiens qui la surveillaient. Une fois pourtant, une seule fois, elle réussit à briser une branche de sumac, et par une pensée soudaine, elle fit tomber un de ses gants pour laisser une marque plus certaine de leur passage. Cette ruse n'échappa pas à la pénétration du Huron qui était près d'elle. Il ramassa le gant, le lui rendit, brisa et froissa quelques branches de sumac, de manière à faire croire que quelque animal sauvage avait traversé ce buisson. Et il porta la main sur son tomahawk, avec un regard si expressif et si menaçant que Cora en perdit complètement l'envie de laisser après elle le moindre signe qui indiquât leur route. Après plusieurs heures de marche rapide, la petite troupe parvint sur une sorte de plateau qui s'élevait comme une clairière dans l'interminable forêt. Et là, après avoir ordonné aux deux sœurs de descendre de cheval, Mahagua fit signe à Cora de le rejoindre quelques pas plus loin. La jeune fille échangea avec sa sœur et Duncan un regard d'inquiétude, tant le visage de l'Indien avait une expression cruelle. Cependant, elle n'osa pas résister et se trouva bientôt en face de Mahagua.